Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti marpay ka Kristo agtagaw tay amin. Dungdungwi kakabsat kinagayem ti pamati na imbag nga bigat ka na kay amin. Ita po Domingo, kit iso iti Domingo iti Biblia. It's the National Bible Sunday. Tintero nga bulan iti Enero, kit makun ko na apo nga bulan iti Biblia. It's the Bible month. Ken iti lawas iti Biblia, the Bible week, kit makun ko na nga isu iti lawas iti panagkay sa dagiti amin nga Kristiyanos. It's the unity, week of Christian unity. Nga anaapo ti ipasimudag na daytoy nga anyaman iti nakaibilangan tayo nga kapamati sapay kung matamamagkaysa tayo amin babayin iti sao ti Apo. Haan ko mga iti sao ti Apo iso ti mamagsina kada tayo. Haan ko mati sao ti Apo iso iti pag-apaan tayo. Amen. Ngem iso ko iti mamagkaysa kada tayo. Ang salita ng Diyos, dapat siya po yung magbibigkis po sa atin. Kung natay garod ka, thank you Lord, I am a Catholic. Amen? Hanak makiapag po iti sa utiya po. Because as a Catholic, the knowledge of the Word of God, first, it has to be lived out. May biyag, itinaldaw apa nagbiyag tayo. Noman pa'y kunati garot, masapol nga basahin tayo ti Biblia, na mabalin kit ikabesa tayo. Ako. Taday iti apo iti pagkapsutan tayo. Amen? No, ada nakita mo nga kapsat mo na kay gamti Biblia, papaigid ka mo tanta, ang mga tunukunan na kat, ada amom ti Biblia, kat awom mo ti may sungbat tayo no maminsan. Im kunati garoda po, we are being impressed by them. Because it is as if they give us impression that they can really memorize the Bible from cover to cover. But I think they cannot. But you see, the Word of God, it has to be lived in our day-to-day life. Kung natin garoda po, in simple definition, the Word of God, the Bible is the Word of God written by men, through the inspiration of the Holy Spirit, divine inspiration. And written for men, for us, and for our salvation. Iti sa uti apo, ti Biblia, ket sa uti apo, nga insurat ti tao, babayin ti panilaw ti Espiritu Santo, para kada tayo, tatno may salakan tayo. Dayti apo iti tarigagay ti Dios. Nga babayin ti sa una, may salakan tayo. Babayin ti sa una, may wanwan tayo. Babayin ti sa una, may daldalan tayo. Babayin ti sa una, ket agbanag tayo nasayaan. Mapasanto tayo. May salakan tayo. Babayin ti sa o iti Apo. Isagurod nga kapsat king gagayem, nagpintas man, nga dagiti na ibasa tata, ito muna may basa, sa uwen na kada tayo, ti pa nakaibasa ti sao, babayin kini Estra, dumngeg dagiti tattao. Dagdaydayaw day ti Diyos, ken kang runaan, nasamay ti riknada, bayat ti pa nagdengeg day ti sao ti Apo. Pudno, no dumngeg tayo ti sao ti Apo, samayan na ti rikna tayo. Amen? Palaganin na ti rikna tayo. Patalnain na ti panunot tayo. Kanubasain tayo ti sao ti Apo, agtal na tinaken, ken panunot tayo. Gaputi sao ti Apo, because the Word of God is God Himself. Ti sao, isu ti Dios. Ti sao, ket isu ti Dios ang nakipagbiag kada tayo. Isu kapsat kin gagayem, itinapalpalabas ngal daw in the ministry of Jesus, in His preaching ministry, everyone who listens to Him, they are
amazed. He is amazed. No? Mas daawan dalaunay, mas daawan tayo mo't, do dingdinggin tayo ti sao ti Apo. Kapudno ako na nagarod, tinasantuan nga surat, ti sao, ket maiyarig, kas na tadem nga kampilan, asumugat iti puso, ti tunggal adumngeg ti sao ti Apo. The Word of God is a two-edged sword, which is true. Nga no intay Apo dinggin ti sao ti Apo, ket sugaten na ti puso tayo. No intay dinggin ti sao ti Apo, ket kuna tayo mapaspasagidan tayo. Amen? Nga kuna tayo no mapaspasagidan tayo, kuna tayo anyang katatibagbagan na Apo Diyos kada tayo. Kinikiliti tayo ng Diyos. Kuna tayo po, kidagan na po Diyos. Sagsagid na ka na po Diyos. Kinkarunaan, lunagen na po Diyos. Ti puso, ti tao, babaen iti sauna. Kuna tayo garoda po pudno, nga ti sao, ti Apo, isu, iti namnama tayo. The Word of God is the source of our hope. The Word of God is the source of our strength. The Word of God is the source of our wisdom, leading us to a more meaningful life. Iso Apo iti sao ti Apo mangisalakan. God's Word saves. God's Word liberates. Waya-wayaan na tayo. Iti sao ti Apo ket nabileg. Gapuanan ti sao ti Apo ket isuna. Ken ti sao ti Apo ket isumot iti kuna ti Apo mangiwanwan. Ken isumot iti kararag tayo. The Holy Bible is a book of prayer. Amen? The Holy Bible is a book of life because there are a lot of promises. In the gospel today that we have heard, would speak about the very vision and mission of Jesus. Dahil iti makagapuno apay na apay Jesus in baon tama. It was a proclamation of His vision and mission. Ada kaniyak ti Espiritu ti Apo. Pinili na ang mga sabati na imbag gadamag dagiti na panglaw. Imbaon na ang mga iwaragawag ti panakawaya-waya dagiti balod. Ti panakakita manin dagiti bulsek. Ti panakarukat dagiti maparparigat. Ken mga ipakaammo ti tiyempo apan nagsugbot ti Apo dagiti tattao na. Amin kabanag nilaon ken kunatayo na isurat ti nasantuan a libro. Nga uray, iti makagapo, ti kinada na Apo Jesus, His very mission and vision, His very purpose has been written in the Word, in the Scriptures. Ako natin garoda po, iti Biblia, ada, amin ti sungbat, dagiti saludsod tayo. Amen? Ti Biblia, isu, iti mangiwanwan, ken mangiturong kada tayo. Iti Biblia, isu, iti salakan tayo. Isod kapsat kin gagayem, dahi ti man ti karit kada tayo. Numan pa'y awisin na tayo ni Apo Jesucristo, that we have to know Him by His words. Because the ignorance of the Bible, says by St. Jerome, is the ignorance of Christ. Amen? If you are ignorant of the Bible, then you are ignorant of Christ. Because the knowledge of Bible is the knowledge of Christ. To know Christ is to know His words. Dahi ti Apo iti karit kada tayo. Ngem, dahi ti mutlang ti karit kada tayo. Kasapay kumagarod, iti panakaammu tayo ti sao ti Apo. Kastoy met kuma, ti panakaibiyag tayo kenkwana. I encountered a line, it says, if you cannot really read the word,
and memorize the Bible, the whole of the Bible, it's enough that you are a testimony of God's love and goodness. And you will be a walking Bible, a witness of God's love. Amen. Ang amin na po, tinapatig launay, dumngig tayo ti sao, ibiyag tayo ti sao, balin nga paniknek, itayat kinkinaimbag ti ako. On this Sunday of the Bible, let us continuously hear the Word, listen to the Word, pray with the Word, and live with the Word. Amen.